Hey. Ulele njalo? Hayi wethu, nje bebirayithi isithando sam qha. I wish ubulapha ecangkwam. I feel the same way. Uyibonile igift yam? Nesipho? Cela ujonge mani igift yam ilapha kweli cala lakho lebhedi phaa edroweni. Uyintoni? Hayibo, khawujonge. Isikhephe andilandeli ke. Kaloku laa boat sasikuyo, I feel like mna isymbolize uqala kobomi bethu okwenyama. Bafana basafela kulaa boat. Yeah, but we defeated all the odds, sithando sam. Sobabini. Loo boat leyo isymbolize ijourney yethu. Yeah. Yazi, I can't wait to be umfazi wakho, sithando sam. Ndikuthanda kakhulu. I'll cherish it forever. The next time ndikubona, yazi uba saba ngumfazi nendoda. Ndiyakuthanda wena mva. I love you more. Okay. See you later. Lingasenza iqhinga, baby. Basidilishe neli bhodi. Yho, baby, kwaqhinga onalo, sign me up because ndimfuna le kude kunam laa mntu, ndidikwe. No man, no, asinomyeka lo mjita, asinomyeka vele aphunyuke njalo njalo, a-a, a-a. Yho, baby, uba umhlaba ngabe sikavuleke nje kuthiwe xumpu yena avaleke, yho, iimali zam ngaphela zonke sana, ndiyakuxelela. Baby, uyayazi mos indlela yokwenza loo nto inye. Hayi. Into yoba makakhabe ibhekile. Hayi, Stoki. No. Yinkohlakalo yantoni luyithethayo? No, ndiserious, jo. Jonga, jo, kusebhayi apha, ingapopa. Ibhayi lombatho. Baby, ngutata abantwana bam, kodwa ke at the end of the day, ewe, mna andimfuni anywhere apha ecala kwam, but ha-a, not kanjalo, sithando, not ngotata abantwana bam kaloku. Amandla wonke kuwe sandina.